Ma sœur, voici le bras qui venge nos deux frères, le bras qui rompt le cours de nos destins contraires, qui nous rend maître d'Albe. Enfin, voici le bras qui seul fait aujourd'hui le sort de deux États. Vois ces marques d'honneur, ces témoins de ma gloire, et rends ce que tu dois à l'heure de ma victoire. Recevez donc mes pleurs, c'est ce que je lui dois. Rome n'en veut point voir après de tels exploits, et nos deux frères morts dans le malheur des armes sont trop payés de sang pour exiger des larmes. Quand la perte est vengée, on n'a plus rien perdu. Puisqu'ils sont satisfaits par le sang épandu, je cesserai, pour eux, de paraître affligé, et j'oublierai leur mort que vous avez vengée. Mais qui me vengera de celle d'un amant, pour me faire oublier sa perte en un moment? Que dis-tu, malheureuse? Oh, mon cher Curias! Oh, d'une indigne sœur, insupportable audace, d'un ennemi public dont je reviens vainqueur. Le nom est dans ta bouche, et l'amour dans ton cœur. Ton ardeur criminelle à la vengeance aspire. Ta bouche la demande et ton cœur la respire. Suis moins ta passion, règle mieux tes désirs. Ne me fais plus rougir d'entendre tes soupirs. Tes flammes désormais doivent être étouffées. Bannis-les de ton âme et songe à mes trophées. Qu'ils soient dorénavant ton unique entretien. Donne-moi donc, barbare, un cœur comme le tien. Et si tu veux enfin que je t'ouvre mon âme, rends-moi mon Curias, ou laisse agir ma flamme. Ma joie et mes douleurs dépendaient de son sort. Je l'adorais vivant, et je le pleure, mort. Ne cherche plus ta sœur où tu l'avais laissée. Tu ne revois en moi qu'une amante offensée, qui comme une furie attachée à tes pas, te veut incessamment reprocher son trépas. Tigre altéré de sang, qui me défend les larmes, qui veut que dans sa mort je trouve encore des charmes, et qui jusque au ciel, élevant tes exploits, moi-même je le tue une seconde fois. Puis ce temps de malheur accompagne ta vie, que tu tombes au point de me porter en vie. Et toi, bientôt souillé par quelque lâcheté, cette gloire si chère à ta brutalité. Ô ciel qui vit jamais une pareille rage, crois-tu donc que je sois insensible à l'outrage, que je souffre en mon sang ce mortel déshonneur? Aime cette mort qui paie notre bonheur, et préfère du moins au souvenir d'un homme ce que doit ta naissance aux intérêts de Rome. Rome, l'unique objet de mon ressentiment. Rome, à qui vient ton bras d'immoler mon amant. Rome, qui t'a vu naître et que ton cœur adore. Rome, enfin, que je hais, parce qu'elle t'honore. Puissent tous ses voisins, ensemble conjurer, saper ses fondements encore mal assurés. Et si ce n'est assez de toute l'Italie, que l'Orient contre elle, à l'Occident s'allie, que 100 peuples, unis des bouts de l'univers, passent pour la détruire, et les monts et les mers, qu'elle même sur soi renverse ses murailles, et de ses propres mains déchire ses entrailles. Que le courroux du ciel, allumé par mes vœux, fasse pleuvoir sur elle un déluge de feu. Puissé-je de mes yeux y voir tomber ce foudre, voir ces maisons en cendres, et tes lauriers en poudre, voir le dernier Romain à son dernier soupir, moi seul en être cause, et mourir de plaisir. C'en est trop. Ma patience à la raison fait place. Là-dedans les enfers, plaindre ton Curias. Ah,